Oke, kita mulakan. Suratul Ankabut mulai daripada ayat 63. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Walain dan demi jika. Dan demi jika sa'al tahum telah bertanya engkau akan mereka. Telah bertanya engkau akan mereka. Man, siapakah? Nazzala telah menurunkan ia. Minas sama daripada langit. Ma'a akan air. Fa'ahya bihi lalu telah menghidupkan ia akannya. Lalu telah menghidupkan ia dengannya. Lalu telah menghidupkan ia dengannya. Fa'ahya bihi ya. Al-ardo akan bumi. Mimba'di daripada sesudah. Mautiha matinya. Layakulunna nescaya mereka mesti berkata. Nescaya mereka mesti berkata. Allahu Allah. Baik, nak maklumkan, nescaya tu pada lam tu, itu jawab kepada huruf yang mula-mula yang kita sebut walain, in tu. Yang awal perkataan tu walain, in, jawab in. Ya? Jadi lam tu dengan makna nescaya. Tu jawab kepada perkataan in atau huruf in, huruf jazam dan syarat. Baik, sama lagi. Kul, katakanlah oleh engkau. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Bal bahkan. Aksarohum kebanyakan mereka. La ya'kilun. Tidak mereka mengerti. Tidak mereka mengerti. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-63. Suratul Ankabut. Walain dan demi jika sa'al tahum telah bertanya engkau akan mereka. Man nazzala minas sama'i ma'a. Siapakah telah menurunkan ia daripada langit akan air? Maknanya, jika engkau tanya ya Muhammad akan mereka orang-orang kafir Mekah masa itu. Siapakah yang telah menurunkan ya air daripada langit? Fa'ahya bihil ardo. Lalu telah menghidupkan ia dengannya itu dengan air itu akan bumi. Mim ba'di mautiha daripada sesudah matinya. Bila disoalkan hal ini kepada mereka, ya, siapa yang menurunkan hujan daripada langit, kemudian menumbuhkan atau menghidupkan bumi yang sudah mati. Bumi mati ini mana yang kering kontang, gersang. Bila dituruni hujan, hidup bumi itu, menghijau bumi itu. Persoalannya, siapa yang melakukannya? Layakulunallah. Nescaya mereka, iaitu mereka orang musyrikin Mekah akan, ya, orang-orang kafir Mekah akan menjawab Allah. Itu maknanya jawapan mereka sahih dengan ucapan yang fasih sebab ia bahasa mereka. Jadi mereka menyebut Allah dengan perkataan yang fasih. Dia kata Allah. Kalau dia disebut Allah, kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad.
Mana jawablah, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ya, betul yang kamu jawab itu. Bal aksaruhum la ya'qilun. Bahkan kebanyakan mereka tidak mereka mengerti. Ya. Dah tahu Allah yang menurunkan hujan, yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Ya, mereka tahu. Ya, tapi mereka tidak mengerti dengan tidak menggunakan akal. Ya, mereka sekutukan Allah dengan sesuatu. Patutnya yang dipuji Allah, yang disyukuri Allah, tapi mereka menyembah selain daripada Allah. Ya, di mana pujian mereka, di mana kesyukuran mereka? Tak ada. Sebab mereka menyembah selain Allah Ta'ala. Ini yang disebut tauhid. Ya, tauhid apa? Kauniyah. Ya, apa tauhid kauniyah? Ciptaan, ya, dalam segi ciptaan. Dalam segi tauhid itu disebut kauniyah. Mana dalam segi ciptaan mereka akui. Ya, siapa jadikan langit dan bumi, siapa ya adakan bulan dan bintang, matahari, ya, dan seterusnya, mereka akan kata Allah. Mana dalam hal ciptaan mereka akui. Tapi dalam segi ya, mana dalam segi rububiyah tadi, ya. Dalam segi rububiyah, ciptaan atau yang mengatur, mereka akui. Tapi dalam segi uluhiyah, keesaan Allah Ta'ala, dia tidak terima. Dia tetap sekutukan Allah dengan sesuatu. Ini dia punya apa? Kepercayaan yang tak mau diubah. Kepercayaan orang-orang kafir Mekah yang tak nak diubah. Baik, sama lagi ayat 63. Wama dan tiada. Hazihi ini. Al-hayatu dunya, kehidupan dunia. Illa melainkan. Laibun. Lahwun. Senda gurau. Walaibun dan main-main. Wa inna dan bahawasanya darul akhirah, negeri akhirat, lahiyah, sungguh ia, al-hayawan, kehidupan yang sempurna. Lau kanu, jikalau adalah mereka, ya'lamun, mereka mengetahui. Baik, saya masuk dulu, ya. Wa ma hazil hayatud dunya illa lahwun wa la'ibun. Dan tiada ini kehidupan dunia melainkan senda gurau dan main-main. Maksudnya, ya, kalau diikutkan dunia ini, ya, habis dengan ya senda gurau ataupun hiburan, ya, semata-mata, dan juga ya main-main, ya. Jadi ke dunia ini cukup melalaikan dengan lahun, senda gurau ataupun hiburan. Ya, laibun dengan main-main sahaja. Ya, ini kalau diikutkan dunia macam itulah. Ya. Tapi ya, kalau orang pikirkan akhirat, ya, Allah ingatkan wa inna darul akhirata lahiyal hayawan. Dan bahwasanya negeri akhirat sungguh ia kehidupan yang sempurna. Lau kanu ya'lamun, jikalau adalah mereka mengetahui. Jadi kita orang-orang Islam yang beriman sudah diajarkan, ya, bahawa hidup ini bukan hanya di dunia saja.
Tapi kehidupan yang abadi, yang sempurna adalah di akhirat, bukan di dunia. Kalau kita buang masa di dunia dengan senda gurau, hiburan dan permainan, nescaya kita tidak ada akhirat, rugi akhirat kita. Tapi kalau kita ingatkan kehidupan dunia ini hanya sebagai tempat perjalanan dan mencari bekalan untuk kehidupan yang abadi atau sempurna di akhirat, ini adalah kejayaan kalau mereka mengetahui. Sebab itu orang-orang kafir, dia tidak ada kehidupan akhirat dia, dan dia juga tidak percaya adanya kehidupan akhirat dia. Dia habis mati, maknanya habis di dunia. Tidak ada diistilahkan sebagai kehidupan akhirat. Sebab itu kehidupan mereka dipenuhi dengan senda gurau atau hiburan, ataupun dengan sesuatu yang melalaikan, yaitu permainan ataupun mainan. Itulah kehidupan orang-orang yang tidak ada matlamat akhirat. Baik, kita sambung lagi. Ayat yang ke-65. Faiza, maka apabila Rakibu telah menaiki mereka fil fulki dalam bahtera, da'awu telah menyeru mereka Allah akan Allah, mukhlisina keadaan orang-orang yang mengikhlaskan, lahu baginya, ad-din akan agama. Falamma maka manakala najahum telah ia selamatkan akan mereka, najahum telah ia selamatkan akan mereka, ilal barri ke daratan, iza tiba-tiba. Iza ni kalau di awal, macam awal ayat tadi, faiza, itu iza tu apabila. Tapi kalau iza di tengah-tengah ayat macam ni, makna dia tiba-tiba. Kalau di awal apabila, kalau di tengah-tengah tiba-tiba. Jadi iza di sini tengah-tengah ayat maknanya tiba-tiba. Mereka yusyrikun, mereka sekutukan. Baik, semak semula. Faiza rakibu fil fulki, maka apabila telah menaiki mereka fil fulki dalam bahtera, da'awullaha mukhlisina lahuddin, telah menyeru mereka akan Allah, keadaan orang-orang yang mengikhlaskan baginya akan agama. Apa maksudnya? Orang-orang yang masuk dalam kapal laut atau disebut bahtera, maka semasa mereka berjalan dalam merentasi lautan tadi, apa seruan mereka, apa doa mereka? Mereka berdoa minta pada Allah. Itu dikatakan benar-benar mereka mengikhlaskan agama kepadanya, kepada Allah. Mana dia tidak sekutukan Allah. Dia lupa kepada berhala-berhala dia.
dia lupa kepada nabi-nabi yang disembah olehnya. Dia lupa Nabi Isa. Dia lupa yang lain-lain, melainkan dia memohon, ya Allah, selamatkanlah aku, sampaikanlah tempat tujuanku. Jadi dia minta benar-benar kepada Allah. Tak kira bahasa oh my God ke apa ke, tak kisah. Asal yang dimaksudkan ialah kepada Allah. Dia lupa segala-galanya, segala-segala sembahan mereka. Ketika itu, dia minta benar-benar Allah selamatkan dia dan sampai kepada destinasi dia. Baik naik kulki bahtera, ataupun naik ta'irah, kapal terbang ke, mereka akan berdoa supaya dapat selamat dan sampai kepada destinasinya. Baik. Falamma najahum ilal barri, maka manakala telah ia selamatkan akan mereka ke daratan, maka sampailah, selamatlah sampai ke daratan. Izahum yusyrikun, tiba-tiba mereka sekutukan. Bila dah sampai ke daratan, mereka pun pergilah ke kuil-kuil mereka, pergilah ke tempat-tempat ibadat mereka. Mereka sekutukan Allah, mereka sembah dan bersyukur kepada berhala-berhala. Inilah sikap orang-orang kafir, yang dikatakan orang kafir yang tak tahu bersyukur kepada Allah. Tapi kalau nak menyerlah lagi keikhlasan mereka bila mereka diuji di tengah-tengah perjalanan. Contohnya di tengah-tengah lautan, diuji dengan ribut, taufan, gelombang yang menggunung, dan dirasakan kapalnya akan karam, bawa akan karam. Dia orangnya dalam kapal dah tercampak sana, tercampak sini, segala peralatan dah bertaburan. Pada masa itu lagilah, kalau nak tahu, mereka lupa segala-galanya, melainkan mereka ingat, ya Allah, selamatkanlah aku, ya Allah. Macam itulah ucapan mereka. Tapi yang pelik, Allah amankan semula keadaannya dan sampailah ke daratan selamat. Tiba-tiba hum yusyrikun, mereka sekutukan Allah. Ini yang tak patut. Kita orang Islam tak demikian. Kita orang Islam, kita naik memang kita berdoa. Bila berlaku macam tu, kita hanya merasakan itu adalah ujian daripada Allah. Kita mohon juga supaya Allah selamatkan kita daripada musibah itu. Itu Allah tengah uji kita. Jadi bila ke daratan, kita pun bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, ya Allah, Engkau telah selamatkan kami daripada musibah yang telah kami lalui. Jadi di situ orang Islam atau orang mukmin, dia ingat kepada Yang Maha Pencipta. Dia syukuri Allah. Itu yang betul. Tapi orang kafir tidak. Dah selamat, dia lupa yang dia kat tengah lautan tadi, hampir-hampir dibaham oleh lautan. Mereka minta pada Allah, benar-benar minta pada Allah. Dia lupa. Dan dia tu minta pada Allah, bukan mereka minta pada berhala. Baik, sambung lagi. Ayat seterusnya, ayat 66. Liyakfuru, supaya mereka kufur. Bima, dengan apa yang atainahum, telah kami berikan akan mereka. Walitamatta'u, dan supaya mereka bersenang-senang. Fasawfa, maka bakal akan, ya'lamun, mereka mengetahui.
Dalam ayat 66 ni ada dua lam ya. Liyakfuru satu, kedua liyatamatta'u. Jadi lam ni bila depannya fi'il macam ni, lam ni berbaris bawah. Lam ni namanya lam kai. Jadi lam kai ni kena terjemah supaya. Ya. Jangan diterjemah bagi. Terjemah lam bagi itu hanya untuk isim, nama. Untuk isim. Contohnya lillahi, lillahi itu bagi Allah. Ya. Linnasi, bagi manusia. Itu depannya isim, nama. Itu baru bagi. Tapi kalau li macam ni depannya fi'il, ya, lam ni namanya lam kai. Terjemahannya apa? Supaya. Ya. Baik, saya masuk mula. Liyakfuru bima atainahum waliyatamatta'u. Supaya mereka kufur dengan apa yang telah kami berikan akan mereka, dan supaya mereka bersenang-senang. Jadi mereka bukan nak bersyukur pada Allah. Bila sampai daratan, mereka kufuri Allah, sekutukan Allah. Tak apa. Ya. Di sini diterangkan supaya mereka kufur dengan nikmat Allah yang Allah telah beri nikmat kepadanya. Keselamatan itu sudah satu nikmat buat dia, tapi mereka kufuri. Ya. Dan supaya mereka bersenang-senang, bersenang-senanglah dengan mengibadati berhala. Ya, kamu bersukaria dan bersenang-senang dengan mengibadati berhala. Jawapannya depannya fasaufa ya'lamun. Ya. Maka bakal akan mereka mengetahui. Ya. Ini diingatkan kepada mereka, nanti mereka tahulah akibatnya. Sebab manusia ini hujungnya ialah mati. Bila mati dia akan jumpa Allah. Ya. Artinya dah kembali kepada Allah. Nak lari ke mana? Ya. Yang mempersekutukan Allah, ya, tidak ada kebaikan kehidupan akhiratnya nanti. Nanti mereka akan tahu. Itu maknanya. Baik, sama ayat yang ke-67. Awalam. Dan adakah tidak? Ya rau, mereka lihat. Anna, bahawasanya kami, ja'alna, telah kami jadikan, haraman, tanah haram, aminan, yang aman sentosa, wa yutakhattafu, dan ia direntak, atau lain makna dirompak. Anas, akan manusia, min haulihim, daripada keliling mereka. Apabila batil, maka apakah dengan yang batil? Maka apakah dengan yang batil, braket yang salah? Yu'minun, mereka beriman. Wa bi ni'matillah, dan dengan nikmat Allah. Wa bi ni'matillah, dan dengan nikmat Allah. Yakfurun, mereka kufur. Baik, saya masuk mula ya.
Awalam yaro anna ja'alna haraman aminan. Dan adakah tidak mereka lihat bahawasanya kami jadikan tanah haram yang aman sentosa. Mana orang musyrikin, mereka tidak perhatikan ke Allah telah menjadikan tanah haram iaitu Mekah satu tempat yang aman sentosa. Wa yutakhattafun nasu min haulihim, dan ia direntap akan manusia daripada keliling mereka. Maksudnya, luar daripada Mekah, ia berlaku rompakan. Sebab itu orang-orang yang daripada Mekah kalau keluar, takkan rasa aman. Banyak perompak-perompak yang menahan di tengah jalan. Mereka akan rompak barangan-barangan mereka. Sedangkan di Mekah tu cukup aman. Hanya orang Quraisy bila keluar, mereka berdagang, bila keluar, perompak-perompak ini memberikan hormat kepada orang Quraisy. Sebab apa? Mereka bangga dengan orang Quraisy yang dapat kononnya bagi mereka, bagi perompak-perompak ni, kononnya orang Quraisy ni telah dapat mengalahkan tentera Abraha. Jadi dipandang oleh mereka orang Quraisy ni pahlawan-pahlawan hebat-hebat. Tapi hakikatnya bukan orang Quraisy pun yang melawan. Tentera Allah daripada langit yang turun. Berupa apa? Burung-burung yang berduyun-duyun mengalahkan tentera Abraha, tentera bergajah. Jadi pandangan orang luar, dia tak tahu hal itu. Pandangan orang luar, dia tahu orang Quraisy dapat mengalahkan tentera Abraha. Sebab itu perompak-perompak yang ada di luar, mereka tabik dengan orang Quraisy. Macam mana mereka kenal orang Quraisy? Dengan bahasa Quraisy itu dia kenal. Jadi dia tabik. Tapi kalau yang lain, tak selamat. Okey, pergi berdagang, selamat. Tapi balik berdagang, kena rompak kadang. Nasib tak baik, dia balik selai sepinggang. Macam itulah keadaannya. Tapi di Mekah, Allah katakan tanah haram yang aman sentosa. Sampailah sekarang. Manusia membanjiri tanah haram ini dengan rasa yang begitu aman. Apabila batil, maka apakah dengan yang batil? Yang batil ini mana yang salah? Seperti menyembah berhala itu adalah kepercayaan batil. Yu'minun, mereka beriman, mereka percaya dengan yang batil itu. Menyembah berhala itu kan mereka imani, mereka percayai. Wa bi ni'matillahi yakfurun, dan dengan nikmat Allah mereka kufuri. Dia tidak syukuri nikmat Allah, bahkan mereka kufuri. Yu'minun ni mereka beriman. Iman ni mana percaya. Kufur ni lawan daripada iman. Jadi tak percaya. Jadi kufur lawannya syukur. Lawannya syukur. Jadi orang yang tahu nikmat Allah, dia akan syukuri nikmat itu. Tapi orang kafir, dia tahu nikmat Allah, tapi mereka kufuri. Maknanya mereka tak bersyukur. Allah telah menjadikan tanah haram, tanah yang aman sentosa. Kemudian orang-orang Quraisy pula, Allah berikan keamanan bila berjalan. Wa amanahum min khauf. Mereka aman perjalanannya dalam musim sejuk dan musim panas. Baik, kita sambung lagi. Ayat yang ke-68. Waman azlamu, dan siapakah yang lebih zalim?
miman daripada orang yang. Iftara telah mengada-adakan ia. Telah mengada-adakan ia. Alallahi atas Allah. Kaziban kedustaan. Atau Kazzaba telah mendustakan ia. Bilhaq akan kebenaran. Lama manakala ja'ahu telah datang ia kepadanya. Telah datang ia kepadanya. Alaisa, adakah tidak? Fi jahannam, dalam neraka jahannam. Maswa, tempat kembali. Lil kafirin, bagi orang-orang yang kafir. Saya masuk mula. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahil kazibah. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah mengada-adakan ia atas Allah kedustaan. Bermakna tak ada yang lebih zalim, tak ada yang lebih zalim lagi. Inilah manusia yang telah mengada-adakan dusta terhadap Allah dengan mengatakan Allah itu ada anak, dan mengatakan Allah itu ada sekutu. Inilah manusia yang zalim, dikatakan oleh Allah Ta'ala. Dia mengada-adakan terhadap Allah kedustaan, mengadakan dusta terhadap Allah. Dikatakan Allah itu apa? Ada sekutu, Allah itu ada anak. Contohnya macam orang Nasara, Isa itu anak Allah, ibnullah. Jadi hal itu bukankah satu perkara yang mereka reka-reka atau ada-adakan. Au kazzaba bil haq, atau telah mendustakan ia akan kebenaran, lama ja'ahu, manakala telah datang ia kepadanya. Kebenaran yang datang ialah Nabi Allah, dan juga yang datang adalah kitab Allah, itu Al-Quran. Manakala kebenaran ini datang kepadanya, mereka juga kufuri. Inilah manusia, dan mereka dustakan. Kedatangan Rasul itu mereka dustakan. Al-Quran itu juga mereka dustakan. Sekarang ni mereka bakar Quran. Nabi tak ada, tapi mereka bakar Quran. Pijak-pijak Quran, buang Quran dalam tandas dan sebagainya. Jadi apa yang akan mereka dapati? Alaisa fi jahannama maswa lil kafirin. Adakah tidak dalam neraka jahanam tempat kembali bagi orang-orang yang kafir? Maknanya neraka jahanam itu akan sedia menunggu kedatangan orang-orang yang kafir. Yang mana? Yang mereka telah mengatakan Allah ada anak, mengatakan Allah tu ada sekutu, dan juga mendustakan Nabi, mendustakan Quran, menghina Nabi, menghina Quran. Siaplah. Allah sudah siapkan satu tempat kembali buat mereka, iaitu fi jahannam, dalam neraka jahannam.
Nauzubillah. Baik, ayat yang ke-69. Wallazina, dan orang-orang yang jahadu, telah bersungguh-sungguh mereka. Telah bersungguh-sungguh mereka. Bina, pada kami. Pada kami. Lanahdiyannahum, sungguh kami mesti pimpin akan mereka. Sungguh kami mesti pimpin akan mereka. Subulana, ke jalan-jalan kami. Wa inna, dan bahawasanya Allah la ma'a, sungguh bersama al-muhsinin, orang-orang yang buat baik. Orang-orang yang buat baik. Baik, saya masuk mula. Wallazina, dan orang-orang yang jahadu, telah bersungguh-sungguh mereka. Bina, pada kami. Ya, yang bersungguh-sungguh pada kami, yang mana bersungguh-sungguh atau berjihad, ya, mencari ya keredaan Allah, ya, ataupun ya dimaksudkan bersungguh-sungguh pada agama kami, iaitu agama Allah. Ya. Lanahdiyannahum subulana, ya, sungguh, ya, sungguh kami mesti pimpin akan mereka ke jalan-jalan kami. Ya. Ini kepada mereka yang apa? Yang istiqomah. Ya, dulu ya mungkin orang-orang tua kita tidak ya mendidik kita dalam jurusan agama, tapi hanya sedikit-sedikit yang kita belajar. Yang sedikit kita belajar tu kita istiqomah. Contohnya, ya kita tahu tentang kewajipan solat, kewajipan puasa, ya, dan yang lain-lain sedikit ya daripada kewajipan-kewajipan itu. Ya. Kita pun istiqomah terus. Ya. Dengan istiqomah tadi, ya, akhirnya ya Allah sentiasa ya memimpin kita kepada jalan Allah yang makin lama makin betul dan makin jelas. Ya. Kalau ya dulu kita Quran hanya sekadar kita baca, ya, tetapi sekarang ni Quran kita ya baca dan kita fahami. Ya, jadi itu dikatakan ya hidayah Allah ya makin lama ya akan ya banyak kita perolehi. Ya. Sebab apa? Puncanya ialah kita istiqomah, bersungguh-sungguh ya pada meniti jalan Allah ini. Ya, sentiasa mencari redha Allah. Akhirnya Allah pimpin ke jalannya yang sebenar. Ya. Wa innallaha la ma'al muhsinin, dan bahawasanya Allah sungguh bersama orang-orang yang buat baik. Jadi kalau nak ya Allah nak bersama kita, maka jadikanlah kita orang muhsinin. Muhsinin ni daripada perkataan ihsan, dia lebih daripada perkataan thayyib. Thayyib ni maknanya baik. Dan ya dikatakan juga ya muhsinin ini ialah maknanya lebih mendalam atau lebih kepada perasaan. Ya. Contohnya ya mendalam tadi ialah belas kasihan itu ya ada pada diri seseorang, yang mana belas kasihan itu bukan hanya kepada manusia, tapi dia juga belas kasihan kepada binatang-binatang.
Jadi ya, sifat muhsinin ini mendalam daripada perkataan thayyib, ya, perkataan baik, ya. Thayyib juga maknanya baik, ya. Tapi tidak sedalam perkataan muhsinin. Ya, muhsinin ini ada perasaan, ya. Jadi ya Allah suka, Allah akan bersama kepada orang-orang yang baik atau berbuat baik, disebut sebagai muhsinin. Baik, dalam ayat yang akhir ni, ya ada dua lam ya di sini. Pertama, ya lanah diana. Ya lanah diana. Lam tu maknanya sungguh. Ya. Sebab nah diana ni adalah fi'il mudhari' muakkad. Ya. Fi'il mudhari' ni ada nun sabdu. Bila ada nun sabdu tu, kita kena terjemahkan lam tu makna sungguh. Jadi, sungguh kami mesti pimpin. Kalau tak ada mesti itu, bunyinya nahdi saja. Nahdi. Kami pimpin. Tapi nak menguatkan fi'il dari perbuatan ini, ya, maka dalam bahasa Arab diletakkan nun taukid namanya. Nun taukid itu nun yang ada sabda itulah. Yan, jadi yanna. Ya, nahdiyanna. So, itu maknanya tambah mesti. Nah, perhatikanlah kalau fi'il-fi'il yang ada ya diakhiri dengan nun sabdu, maknanya mesti menekan. Jangan letak makna biasa. Kalau kami, ya kami buat, kami mesti buat. Macam tu. Ya. Kami pimpin, kami mesti pimpin. Ya. Lam yang ada di awal ni dikatakan sebagai lam takkid. Lam takkid ni makna penguat. Ya, lam takkid. Lam tu makna sungguh. Ya. Lam yang kedua iaitu ya lama al muhsinin. Ya, lam ini datang selepas inna. Ya. Jadi inna ni huruf taukid. Huruf taukid menguatkan. Ya, lama tu menguatkan lagi. Disebut takkid. Dia menguatkan lagi, disebut takkid. Syaratnya ya datangnya lepas inna. Inna kita jangan terjemahkan sesungguhnya. Kita terjemahkan bahawasanya. Jadi lam tu kita terjemahkan sungguh. Jadi kalau dua-dua makna sungguh tak cantiklah. Sesungguhnya Allah sungguh. Tak cantik bahasa dia. Jadi bahawasanya Allah sungguh. Jadi cantik bahasa dia. Ya. Tapi kalau tak harfiah, kita tak nampak penekanan ini. Kalau tak harfiah, dia terjemahkan sekadar bunyinya sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang berbuat baik. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang berbuat baik. Penekanan tak nampak. Tapi bila kita belajar harfiah, ya di situlah kita nampak penekanan ayat. Betapa tingginya ya kehendak kalam Allah ini. Ya, dan bahawasanya Allah sungguh penekanan tu. Sungguh bersama orang-orang yang buat baik. Ya. Maka tamatlah suratul Ankabut. Ya. Jadi kita tamatkan sampai suratul Ankabut dulu untuk hari ini. Dan akan datang kita sambunglah kepada satu surah baru, iaitu surah Rum. Ya. Daripada ayat mula insyaAllah akan datang. Ya, jadi sekadar ini dulu untuk pelajaran hari ini. Ya, sadaqallahul azim.